Abaturani bagira ngo baruhire emberambi y'enkuteji benje mu rubo tubacitunga no buhereza bw'amarwaro. Deba ndi hahife yanja ndiyo nimfayo no mushije wanje nafayo naronda amakoko nagahaci nagaha abantu abenaza hwati akora urukuto wenka kunku kashanga government eji bariyoko bakaja mbenda kutukora emahanda rinka hi bariyo mbatukora imbuto zona zikafa turaro mu mahanda twaciza mu kikomera mu kitahe tugaruka mu Rukungiri imotoka ziraraho nangwe zimwe ziremwa no kugumiza mu Rukungiri zigaruka nkishaka izindi uburi zikazigaruka ka Rukungiri ziremwa mwanya kurabaho aba boda hamwe n'abashubuzi bagira ngo tubakikora nabo. Nyo mwami wanje anyoherize nkunzo mu kikomera nshuburi konka nitanye kirabw'enguuto ngene tukore kimwe tukubaterezo buyambe ka government atunyo n'ibitoke tinci bisubura kuba tinci niho kubera imihande fire no twatishitoke kiteka piki uvuga ko umuhanda ubanze naco ucwanyagura bo abebembezi bajyangwe enkuteji ne yayinra kandi yishime kora anshonge zone tukaguma tukategereza aba bantu abariyo bavyara imitumba tukumanye cyo barakorera next day kandi icyo batuyambe batusaving the embarrassment as leaders twine mushangu ubwo kugira ngo twayebimbi abo kuba edini yunura road twaganiraho na Felix Tumukune kurwo mu kitongore cya Yinura abo cyanga cya Kigezi even nibyo yatugambera amuyuko upgrading kurikora so design zahwire n'icyo byona yons turi mu finalizing funding but in the meantime we want to maintaining injure zigwire mu za rukoro and emergency we want to planning a emergency fund kugira ngo tuje to maintaining so in about a week or two ndazakora turi mobile turi ku tereza gashakwa Dan Basibye.